Báiyain ókkol, añára yián fúnidde, 25 Ogostor mazé Dhaktor Muhammod Yunus yaggúa kemor mazé aiyóre 10,000 foijjonto sim kard ókkol Ruáingaré dibou. Eré onoráttu monot raká foredde ki, 25 Ogos, ze dinor mazé kintu Ruáinga jinosaid háiyore Bormáttu kintu kempor mazé aiccé, din íbar mazé dibou hoódde yá. Toi din íbar mazé Ruáinga ki sim kard loibou, náki Ruáingar uore zeggúa jinosaid óil din íbaré monot goríbou? Ar 10,000 sim kard hoóde íin kintu aásán lofzó noó. 10,000 hoóde bodda uggúa nombor. Toi aziya añára sai ei bídiyo íbar mazé nuwa sim kard kiyólla dedde yíanolla bóli. E 10,000 sim kard ín haré dibou dé, zen tarár boiyóc 18 bosórottú aré uormikká, ítararé dibou dé yá. Tóile sim kard ín UNHCR loiyóre bíriyóre mili zúliyóre dibou dé yá. Yíantu 5-6 mac age kintu añára ekkán mecéc fúnnilam, zeén néki eré Bangladecór mazé kissú hom 13 lak foijjonto Ruáinga manúic ókkol asé, zen taráttu bicí tará mowang sim óigiyoi, yáni bekanuni sim óigiyoi. Toi ítarattú sim ín lofélaibou. E hóta mozin Dhaktor Muhammod Yunusor hókumote yián fáicela goijjé dé Ruáingaré 25 Ogostor mazé 10,000 foijjonto sim sápalai gorí dibou UNHCR or hátottú. Eré añáráttu honó lamba tópikor mazé zaa noforér. Baçír mazé añára buzí faridde, ze súlor mazé añáráre hodún sim dibou, sim ín añára yus goríyum, é súlor mazé sim ín rijistar óibou yá. Yáni aññí loilé aññí, tuñí loilé tuñí. Ze ze loibou íbar nam loiyóre rijistar ói zaiboi. Yíanor fore yián dahá zaibou dé ze súlor mazé añára uggúa maincór loiyóre bekanuni hotá hoiyúm, hótara hotá hoiyúm, nacúndor hotá, hókumotor kílaf hotá hoiyúm, añára har loiyóre ki ki hotá hoiyúm dé ín. Zeén néki añára ze hodún hotá hoói, ín kintu kompiuthar alaye zen tará sim kumbáni asé, ítara olredi eéne rikód gorí féle. Mogor yían añára hoói nofarí dé. Mogor ehón añáráre zodi rikód goillé yó, añárár hotáre fúnile yó, añáráre dóri nofaribóu. Kiyólla ín hoilé, añárár ze hodún sim asé, ín anrejistar. Zeén néki uggúa maincé sómon háttán barówan sim nelaiyé dé, ére bútottu añára kini loiyí dé éilla sim. Mogor ze súlor mazé añárár gaawore rijistar ola sim aái zaibou, é súlor mazé añára bekanuni ham gorí nofarim, bekanuni hotá ókkolóre sápalai gorí nofarim. Añárár hotá ín otometik fúne dé éilla torika ói zaibou. Añára thári dé, añára ze súlor mazé honóggua maincóre koól maille koól íba dhairek íbar nomboror mazé foregói. Noó, añára ze súlor mazé koól mari, é súlor mazé koól íba age kompiutharor mazé fore dé. Tói tarfor kompiuthare zaré nombor maijjé íbar loiyóre zugazug gorái de dé. Tóile ére bútore zugazug gorái de dé súlor mazé ítara koól rikodhing fúnito fare. Zeén néki ezzonoré ezzone galagali gorír, zeén néki ezzonoré ezzone dómki dir, ezzon loi ezzon nobonilé hotá ín kintu aásanor sáñte fúni faribóu. Siyaror mazé boóiyoré, kompiutharor modot loiyoré. Tóile é halotor uore tuáñre sim iín dedde yá, súnsaggán noó. Etólla añára aksar ki hoói, mubáilor mazé zeénen hotá huá naza. Agor zobanar mazé kintu añára hoitám dé, beráttu han asé. Mogor ehónor zobanar mazé añára ki hoói dé, kompiutharor fisóttu han asé dé. Assalamu alaikum.